Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar bu videomuzda arabanın birinci vitese zor geçmesi. Tamam mı? Birinci vitese zor geçmesi, geri vitese özellikle soğukken geç geçmesi. Araba ısındıktan sonra daha belirgin hale geliyor. Birinci vitese debriyaja ıkınıyorum, böyle bacaklarınız kırılacak, bacaklar iyice körüklüyorsunuz. Ama araba birinci vitese zor geçiyor. Veya bir iki defa pompa yaptıktan sonra birinci vitese itiyorsunuz, biraz daha rahat geçiyor. Ama vitesler böyle sert arkadaşlar. Özellikle birinci ve ikinci geri viteste. Daha sonraki viteslerde araba rahatlıyor. Araba soğukken bu belirgin, sıcakken biraz daha belirgin yapıyor. Sıcakken bazen biraz daha yumuşuyor ama sıcakken belirgin hale gelir. Sıcakken şöyle demeyin. Mesela şu an motor sıcak. Sıcak dediğim hani bir kilometre gidip de değil. Şöyle bir 50 kilometre yol giderseniz şanzıman falan her şey ısınır. Birinci viteste bayağı zorlanır. Hatta birinci vitese takarken cartlama yapar. Geriye takarken cartlama yapar. Geri geçmez bir cırrt diye şanzımanı iyice yoldurma aşamasına gelmiş oluyorsunuz. Hani bu durum neden kaynaklanıyor? Arkadaşlar örnek veriyorum, kilometre fark etmeksizin. Bu araba 100 binde de olabilir, 150 binde de olabilir. Tamamıyla bu olay baskı balata şemsiyelerinin yorulmasından kaynaklıdır. Bakın şemsiyelerde yani bir balata vardır. Debriyaja bastığınızda ayrılan motor gücünü şanzımana aktarıp arabanın yürütülmesini sağlayan orada bir balata var. Balatayı itekleyen bir şemsiyeler var arkadaşlar. Tırnaklar. Tamam mı? Bu şemsiyeler zamanla yumuşuyor. Mukavemetini kaybediyor. O çelikleşmiş özelliğini, esneklik özelliğini, o yay olma özelliğini kaybediyor. Ayıramıyor. Ayıramayınca da özellikle bu birinci viteste geriye takarken ilk aşamada özellikle soğukken biraz daha geçer ama cartlama yapmaz. Sıcakken yani 1 kilometre değil de bir 50 kilometre, 20-30 kilometre, 50 kilometre, yani motor rutin sıcaklığını geldikten sonra, her yer ısındıktan sonra bu metal aksam da şanzıman içinde olduğu için motorla beraber, devriyle beraber oraya ısı aldığı için arkadaşlar, metal zaten özelliğini yitirmiş olduğu için yumuşuyor. Şemsiyeler ayıramadığı için de sizin bu cartlama olaylar meydana geliyor. Normalde Accent Blue'nun, bakın arkadaşlar, vitese takıyorum ya şöyle. Şu an motor sıcak özellikle. Onu bakın serçe parmağımla takıyorum. Bak geçti, bakın. Şöyle bakın. Zorlamıyorum, bakın parmağımın ucundan. İkiye de attım, bakın hiç. Sadece ucuyla. Şöyle itiyorum. Bakın. Bakın. Debriyaja basılı, tamam mı ayak? Zaten motor çalışıyor, onu söylememe gerek yok. Bakın bu şekilde geçiyor. Geriye de bakın arkadaşlar. Alt mandalını zaten kaldırıyorsunuz. Bakın. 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 Yitiyorsunuz ya. Bakın debriyaja iyi basıyorsunuz, tamam mı? Şöyle ben serçe parmağımla, yani Accent Blue'nun vites aralıkları çok yumuşaktır. Bakın şöyle iki parmakla zaten çok geriye takılıyor. Şu mandalı size gösteremedim herhalde de, bastığımı görüyorsunuz değil mi? Alttan basıyorsunuz. Debriyaja bastıktan sonra itiyorsunuz. Ama sizinki bakın şunu yiterken cırt cırt vitesi böyle tam yitiyorsunuz ya arkadaşlar. Debriyaja basın. Tamam mı? Debriyaja dibine kadar basın. Vites atarken dibine kadar basın. Ayağınızın ucuyla debriyaja basıp vites atmayın. Burada böyle katırt diye bir ses meydana gelebilir. Bu şemsiyelerin yorulmasına neden olur. Böyle tuhaf arızalar vardır. Bu durumda yapmanız gereken arkadaşlar, baskı balatanın set halinde değişmesi. Kesinlikle baskı balatayı set halinde değiştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Başka kurtuluş yolu yok. O şemsiyeleri yani tek tek bulamıyorsunuz. Zaten Türkiye'de öyle bir onarım bakım işleri yok. Komple şemsiyeleri değişmek yerine, yani ona şanzıman inecek ya arkadaşlar. Hiçbir şeye uğraşmıyorsunuz. Onların yerine baskı balatanın değişmesi gerekiyor. Böyle cartlamalar yaşarsanız kısaca yolun gidişatı baskı balatanın set halinde değişmesidir arkadaşlar. Başka yolu yok. Balatada söktüğünüzde zaten balatanızı göreceksiniz. Yaklaşık 5 milim falan balata çıkacak. Yani balata %70 emin olabilirsiniz. %70, %75 çıkacaktır. Bakın o kilometre bu 100 bindeyse emin olun %80, %85, %90 balata çıkacaktır.
O kadar aşınmamış bir balatayla karşılaşacaksınız. Balatanızı muhafaza edebilirsiniz. Ama dediğim şekilde şemsiyeler yorgun çıkacak. Şemsiyeler balatayı ayırmamış olacak. Set halinde değiştirmiş olacaksınız. Çatala gerek yok. Normal debriyaj bilyası, tamam mı? Priz direkt itekleyen, şu debriyaja basıyorsunuz ya arkadaşlar. Debriyaja basıp çektiğiniz o içerisindeki şemsiyeler ileri geri iten debriyaj bilyası zaten kutuda set halinde olur. Baskı ve balata 3 parça set halinde gelir. Set halinde değişimi yapılır. Araba daha sonra kendine gelecektir. Ayrıyeten de o değiştikten sonra bakın arkadaşlar, vitesi takarken şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu duruma geldiyse aracınız, bakın bunu nasıl anlarsınız. Arabayı debriyaja bastınız ya, vitesi taktınız ya, hem ortada değil hemen dipte kavrar. Şemsiyeleri ölü araç, tamam mı? Bunu aklınızda bulunsun. Şemsiyeleri ölü araç dipte kavrar. Özellikle daha önce ortadaydı. Gitgide şemsiyeler artık o mukavemetini kaybedince dipte kavrar. Ayağınız öyle kımıldayınca kalkar. Böyle azıcık bir kımıldatın. Debriyaja iyi basmayın, vites çartlar. Bir iki kere bastırtırır zaten. Öyle basacak yaptırır. Ondan sonra tam dibine kadar körüklersiniz. Vitesi itersiniz. Ondan sonra geçer. Onun haricinde ayak böyle kendiliğinden dibe kadar körüklediniz. Kımıldayınca kalkıyorsa arabanın şemsiyeleri gidik. Vitesler cartlıyor. Genel sorun budur arkadaşlar. Görüşürüz. Yani 5-6 dakika vaktinizi aldım arkadaşlar. Ama böyle duruma geldiğinizde komple motor indirmeden bu baskı balata değiştikten sonra arızayı çözmüş olursunuz. Yani şöyle diyeyim, üst merkezi değiştirmezsiniz, vites kulesini değiştirmezsiniz, vites halatını değiştirmezsiniz, debriyaj alt merkezini değiştirmezsiniz, debriyaj hidroliğini komple yenilemek zorunda kalmazsınız. Zaten bunlar emin olun değiştikten sonra baskı balata masrafını da açıp gidiyor. Örnek veriyorum, yine bir dizel araç, benzinliler hadi 3.000 lira, dizel aracın baskı balatası 5-6 bin lira, 5-6 bin lira baskı balata, 5.000 lirası 10 bin lira. Şimdi diğer türlü arkadaşlar yine 2-3 bin lira işçilikle debriyaj halatı, alt merkez, üst merkez, hidrolik derken yine aynı para ama sorun çözülmez. Daha sonra gidersiniz baskı balatayı, bir de baskı balatayı değiştirirler. Daha sonra iş ona döner arkadaşlar, tamam mı? Yani ben çözümü kısa yoldan bulun diye video yapıyorum. Görüşürüz arkadaşlar.